Mayap a yabak pu kekongan. Yabe tala king panalangin kaniting misa ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Zardas at Luz Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, Tony and Rose Gopez and family, Jaime and Adena David and family, Lisa, Kate and Ram, Sara May Lugtu, Nympha Rosimo and family, Cecilia Bernas and family, Regina Marie Ibarra, Alfie Lejarde and family, Odi Kembao, Ina Pulusan and family. Para karing mag-birthday, i Yasmin Viray at Thea Bianca de Dios. Para king espesyal a intensyones da ri Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Dick and Helen Galang, El Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Zarina and Patricia Foronda, Lori, Romel and Rashid Medina, Jerome and Patrice Mercado, Socorro Garma and family, Benedict Gerald Razon, Carissa May Jimenez, Excel Nunez, Cherub Kalilung, Prima Kiwa, Rolly and Eder, Roylin Ann and RJ, Kits and Sila, Sheila May Gutierrez, Niña Pauline Dizon, Maria Micaela Comendador. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Sister Benita Reyes, Remigio Pangan, Melissa Villanueva, Ronnie Reyes, Perry Deirit, Pauline Deirit, Neil Tanhueco, Victoria Orozco, Dylan Dizon, Milger and Antoinette Javier, Rose Tiglao, Irene Otencio, Clarita Doruelo, Leonila Maglaki, Pedro Sunga Jr., at ding sablang kapatad tamung masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, karing pamilya da di ning Ani Razon, Antonio at Josefina Guevara, Alfredo Jr. at Amelia Julian, Bert and Angie Bautista, Imelda at Clifford Ray Umali, Eusebio at Norma, Andrea David. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Sr., Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Oscar, Walter, Ana Maureen, Abel, Sergio, Amando Sr., Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarissa, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Richard, Jules, Zar, Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Sr., Purita, Virgilio, Melencio, Soledad, Adora, Celia, Irma, Pomposo Jr., Gilbert, Seferino, Angela, Rustico, Petra, Claro, Oliva, Rufino, Remigio Sr., Victoriana, Basilio, Jonathan, Jacqueline, Crescencio, Herman, Irene, Benjamin, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mititipun antimong anak ning Dios, ban pagmasusyan ing kapat nang Domingo ning Kuaresma, a mayayaus mu naman Laetare Sunday, ing Domingo ning Tula. Kapatad, nanu ing maralas tang tagimpan king bie Kristiano? Malyari pin ya ing kailangan tang pangaintuliran ning lugud ning Dios kapamilatan ning masipit a pamamintu karing sablang kautusan at pamanupad karing sabla tang katungkulan antimong bininyagan. Ing lugud king Dios tune pin atyu kareti. Dapot malagad yang tutung mababanggit o dumalan king kaisipan. Ing lugud king kaparang tau, maralas yang ating kakulangan king kapatawaran at pakalulu. King aldo iti, damdaman tamu ing kalupa ning Dios mismu, kailangan tamung mamatawad, e mamatul. Sukat tang maging taung makipusu, tatanggap king parang tau. Kailangan tang maging kalupa ning tatang king talimaga, aliwa ing pangane, ing masias a pusung anak, nune yaman anting kapamintu. Tara, kambe ning sisising anak, makisulu tamu king alok ning bangketi ning Ibpa. Kaluguran kung kapatad, mawad tamung kapatawaran king Ginu, para karing dakal a oras migmatas tang lub king Dios at king parang tau. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, king e mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala tamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning Anak mu, tingka mu ing makapagmulala nang pangasaut keka ning ketawan, ipagkalub mu sa king ing banal a kapulungan mung Kristiano, kambe ning matatangal nang debosyun at ning mabie kasalpantayanan, pamalagwan na nang misadsad karing daratang nang kapagmasusyan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Ngana ning Ginu kang Josue, Leko ku na kekayu, ngening aldong iti ing kamarinayan na ning pangaalipan yu Ehipto. Kabang makakampu la, gilgal king kapatagan ning Jerico, pigselebran de ing Paskua, king kabengian na ning ka-14 nang aldo ning bulan. Kabukasan na ning Paskua, tikman da ing mumuna rang pupul king Kanaan, tinape alang lebadura at single trigo. Tinuknang nang mananabu ing mana, at manibat na kanita, e na la mika atin pa. Manibat king panaun a ita, mengan na la king pamangan a tinubu king gabun ning Kanaan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pilasan yu at subukan ing kayapan na ning Ginu. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Pasalamatan keng Ginu kapilan pa man. Labi ku e la tuknang pupuri king Ginu. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula ikong mayayal a pusta. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Parangalan yeng abe ku ing Ginu, miyabe-abe tayang purian ing lagyu na. Menalangin ku king Ginu at pekipatan na ku. Karing sablang kakung takut, miligtas na ku. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Lumawe kayu king Ginu at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu, minaus ya, at ya pekiramdaman ne. Linigtas ne king sablang dusa na. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing ninumang mabibie kang Kristo, metung yang bayung lelangan. Ala na ing sadya nang pangatau, mibayu neng lubus. Ing Dios, ya ing makirapat kaniting sabla. Gewa na kaming kakaluguran na king kapamilatan nang Kristo. At tilduan na kami, ban gawan lang kakaluguran na ring tau. Ing panaral mi ya iti. Ing Dios atyu kang Kristo, at tinuring neng kakaluguran na ing tau, at kelingwanan na ing kasalanan na. At pigkatiwala na kekami, ing ikalat mi ya ing balitang iti. Uli na niti, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios, ya na mismu ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, makikasundu kayu king Dios. E ya mikasala i Kristo, dapot alang-alang king kekatamung ikakayap, tinuring ne waring anting makasalanan ning Dios, ban kayagum na, maging banal tamu arap ning Dios kapamilatan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itangan pu. Magbalik ku kang tatang ku at sabian ku, Tatang, mikasala ku king banua at keka. Kapurian keka. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Linapit la kang Jesus ding dakal a talapaningil buis at makasalanan ban makiramdam. Mibubulungan la ring Pariseo at ding talaturu ning batas. Ngara, makisalamuha ya ing taung makisulu karing makasalanan. Inya sinabi nang Jesus karela iting talimhaga. Ating metung a taung ating aduang anak a lalaki, ngana ning bungsu, Tatang, ibie mu na kanaku ing mana ku. Pinitnan na ning tata ing bandi na karing adua nang anak. Kaybat ning mapilan a aldo, ing bungsu, pisali na ing mana na at minta ya king marayung bansa. Daralan na la ring sablang ayabli na. Karina la ginastus at sinira ding pera na king e ustung pamibie-bie. Inyang agastus na no ngan ding pera na, mika maragul a danup king bansang ita, at melipit yang e mu nanu, inya mekipag-obra ya king metung a taung mabandi king bansang ita. Pepapuntalan ne niti king baryu ban manese babi, buri nang pakabsian ing sarili na agyang karing bungang tanaman a kakanan da ring babi. Dapot alang minye keya. Inya ipisip-isip na ing kabilian na, nganang migbalak, Karakal nang ipus tatang ku at sawa-sawa lang pamangan. Kabang aku mamate kung danup keni, magbalik ku kang tatang ku, at sabian ku, Tatang, mikasala ku king Dios at keka, e na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu. Ibilang mu na ku mung metung karing ipus mu. Inya tinalakad ya't migbalik kang tatang na, marayu ya pa, ikit na neng tatang na't tutu yang melunus. Inya memulayi yang sinalubung keya, kinaul ne, at penuma. Ngana ning anak, Tatang, mikasala ku king banua't keka, e na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu. Dapot sinabi na ning tatang karing ipus na, Mamaligwa kayu, dala yu kening pekamasanting diling imalan at ipasulud ye keya. Pasuluran yeng singsing at sandalyas, kuanan ye ing pataban a biserung baka at paten ye, mangan tamu't magsaya, uling ing anak kung iti mete ne, dapot sinubli yang mebie, mebating ya, dapot meyakit yang pasibayu. At megumpisa lang migsaya. Atyu kanita king marangle ing anak a pangane, inyang pauli ya, at malapit ne king bale, mekaramdam yang tigtigan at terakan. Inaus ne ing metung karing ipus at kitnan ne, Nanu ing malelyari keti? Pekibat na ning ipus, Didatang ya pu ing kapatad yu, pepapate neng tatang yu ing biserung bakang pataban, uling ing kapatad yu mibalik yang mabie at alang sakit. Mimua ya ing pangane at e bisang lungub. Inya linwal ya i tata at inaru ne. Dapot sinabi na, Sinuyu ku keka kilub ding dakal a banua, at kapilan man e ra kayu pepasakitan a lub. Agyang minsan, e yu ku man dininan biserung kambing, ban pagtawan ku la ring kakung kakaluguran. Ngeni mong dinatang ya ing anak yung yan a minyira king kekayung pibandian, karing babaing magtinda king laman da, pepapate ye pa ing beserong bakang pataban. Ngana ning tata, "Anak ku, kapilan man kayabe ra ka, at keka ngan ing bandi ku. Sukat tang magsaya at tumula, uling ining kapatad mu mete ne, makanyan man sinubli yang mebie. Mebating ya, dapot meyakit ya." Kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mimua ya ing pangane at e bisang lungub king bale. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Magrasyang abak pu, Among. Malaus kayu pu king kekatamung misa king kapat nang Domingo ning Kuaresma, a ausan tamung Laetare Sunday. Anya medyu makalihis yang bagya ing kule ning Domingo nga iti, imbes na itang usual kule lila o purple, makasulud tamung kule rosas, imalan. Uling pila nang Domingo, masaya tanang sagana king Domingo ning Pamanyubling Mebie. Usu pu ngeni ing kumpisalan balen, ne? At siguru nung kareng dakal a mangumpisal, mangutang tamu nung nanu kaya ding mapilan kareng top sins a karelang pane kukumpisal, siguradung miyabe ya itang kasalanan ning inggit o mapangandirya, no? Among, mainggit ku pu ketang kapatad ku. Mainggit ku pu ketang siping kung bale. Mainggit ku pu ketang kayobra ku. At maralas ining sakit tamu ngeni o ining kasalanan a ini, ya mu naman ing panibatan ning sakit tang lub king aliwang tau at neng kai king Apung Ginu. Nya potang mangadi tamu neng kai kutnan taya pa ing Apung Ginu, o ba't makanyan ka, Lord? O ba't iya la e manggagawan? Aku, asna kung kasipag, pero mas manawa ya bie, makainggit. So, minsan ining kasalanan ning inggit, ya ing panibatan ning sakit lub tamu king parang tau, antimurin king Apung Ginu. At makanyan ing milyari king Ebanghelyo tungkul kening masanting a kuwentu, the classic story about the prodigal son. O ba't mimua ya ing koya? O ba't mangalalu ya ing metung a kapatad? E naman uling minuli ya ing kapatad na. Nune uling marirya ya ketang gewa nang tatang na kaya. Mainggit ya ketang treatment nang tatang na ketang kapatad nang migwaldas kwalta. Ing akakit nang maralas ning koya, nung ninu pin naman ing masyas a buntuk, o ba't ya pang ating imalan a bayu? Nung ninu pa ing pasaway at miglayas, litsyun baka pa ing kayang tau? Nung ninu pa ing abusadu, ya pang mirinang singsing a gintu? Ninu pa naman ing e mangalalu? Ninu kaya, o nung ika kaya ita, ika ing koya, nanu ing panandaman mu? Aminan tamu pu't ali, neng kai agyang e ta bubulad, ining kasalanan a ini makatanam kareng pusu tamu. Agyang neng kai e ta kukumpisal, ining kasalanan ning inggit o pamangandirya, neng kai mag-surface kareng pusu tamu. Ing kutang, makananu ta pin kayang ayagwanta, makananu tang a-overcome ining kasalanan ning inggit o pamangandirya? Mabiasa tamu pu king tuturunan ning tatang king Ebanghelyo, aduang importanting paganaka, ing tiru na king anak na, ketang anak nang pangane, a sukat tamu mu namang pulutan ngening abak a iti. Muna, ban kanita ayagwanta tamu ing kasalanan ning dirya, sukat tang magsalamin at lawan nung nanu ing malagu kekatamu. Magsalamin ka, lawan mu nung nanu ing malagu keka. Appreciate your own giftedness. O ba't mainggit tamu? O ba't mangalalu tamu kareng tau? Simple mu. Maralas ding mata tamu, makalawe la king aliwang tau. Ing matangayan, maralas yang makalawe king siping mung bale. Maralas yang makalawe, makabatyo ketang kaklase mu, ketang kapagobra mu. Ing akakit mu namung pane, ila, ila, ila. Pero, e mu akakit, e mu abibitasa itang keka. Neng kai patagal ta pa king Apung Ginu, alimbawa neng pakumpisal kami, ating sumabi, "Among, obat makanyan ya ing Apung Ginu, unfair ya ing Dios." Well, unfair ya pin kaya ing Dios. Nung lawen tamu mu ing bie tamu, wa tutu, dakal yang binie grasya ing Apung Ginu king parang tau, king siping mung bale, king kaklase mu, king kapagobra mu, king kaluguran mu. Pero e mu kakalingwan, kapatad, dakal ya namang grasyang binie keka ing Apung Ginu. Neng kai masyadu tamu mung preoccupied ban lawen la nung nanu ing atin da ring aliwa, samantalang akakalingwan tamung lawan ing sarili tamung grasya. Anya e ya unfair ing Apung Ginu? Nung lawen mu man ing bie mu, ing realidad tamu, alimbawa, ing kekang kapagobra, asneng karakal a kwalta, mamag-abroad ya. Pero, nung magkwentu ya rugu keka, watak-watak ne man pamilya. Ding anak na e la mikakasundu, ding mikakapatad, magugulu la. Wa, atin yang pera, makwalta ya, pero neng kai atin yang pantunang maygit pa, kulang kaya. Ika naman, kanita mu a-appreciate, agyang naman pala ala kung pera, agyang e ku pala mag-abroad, mamangan na ku mang kayabe ding kanakung pamilya, ding anak ku mikakalugud la, aku kaluguran da ku dening kanakung pamilya, ne? Akit mu, e ya unfair ing Apung Ginu, uling dakal ka namang grasya na neng kai ala karing aliwang tau. Biasa yang tumera king kaklase mu, well, e ka mainggit. Uling pota kakalingwan mu, ika, biasa na ka mang magkanta. Wa, e ka biasang tumerak, pero aliwang talentu ing pigkalub na. Ngana ning tatang king pangane, "Anak ku, kapilan man kayabe ra ka, at keka ngan ing sablang bandi ku." Ngana mu waring managkat ning tatang, "Anak ku, magsalamina ka mu, dakal kang grasya, kasuelu mu, e na ka kalupang wali mu. Lawen mu, mitmu ka, iya, kulang ya." Kapatad, tandanan tamu, balang metung kekatamu, lelangan nang personal ning Apung Ginu. Anya pin personal mu naman itang pangakilala ning Dios kekatamu. We were uniquely created by God. Anya e mu pantunan ing grasya mu karing aliwang tau. Ing pantunan mu, ing lawen mu, ing grasyang binie na ning Apung Ginu king bie mu. Uling, o yan ing realidad ning bie. Wa, ding aliwa, atin la at ala ka, pero tandanan mu, nung lawen mu mu, nung magsalamin ka mu, dakal ka palang grasya na ring aliwa, ala la. So, e ya unfair ing Dios. Pante ya ing Apung Ginu, uling balu na itang proper timing at itang pamangailangan ding anak na. So, ing mumunang paganaka, ban ayagwan tatamu ining kasalanan ning dirya, magsalamin ka, lawen mu ing malagu keka. So, kauli yu, magsalamin ka. At magmula king babo angga lalam, lawen mu nung nanung malagu keka. Ban kanita, maging practice mu mu naman. Potang salaminan mu ring aliwang tau, ing akit mu ing malagu karela. Kadua, agyu tang agwantan ining kasalanan ning dirya, neng ing kakulangan gagamitan ban itamu ngan mikatmuan. Neng ing kakulangan gagamitan ban itamu ngan mikatmuan. In short, ing paganaka na ning Apung Ginu kekatamu, be complementing. Let us be complementing. Complement one another. Lawen mu pin naman ne, imaginan me, nung ing aldo makaslag yang makaslag, kaybat ing bulan makaslag ya namang makaslag, nanu kaya ing maging bunga? Dilubyo, ne? King science, king king kekatang pigaralan, e pwedeng miyagnan. Uling potang ating magbayu king sistema na ning universe, mangamate la ring tau. Anya, imaginan mu, nung ing aldo, ing bulan, lunto lang agnan, dilubyo. At uling biasa lang mipagbigay dening aduang areni, dening aduang sulu, inya ing bie keti king yatu manyaman misusundu. Ing bie tamu kanu, mengari yang zipper, ne? E wari ing zipper, atin yang ipan, pero atin yang espasyu. Potang detang ipan, pitulid mu ketang metung pang ipan, e misara. E ya maging effective. Kapilan ya maging epektibu ing zipper? Kapilan na didinan kabaldugan ing kayang panga-zipper? Potang itang ipan, makalihis ya at kakatmuan ne itang espasyu. At potang itang espasyu, makasadya ya't makabuklat, ban kanita mikatmuan ya ketang atin. Ing bie ning tau balamu zipper ya. Antimurin balamu kadena yang bisikleta. E wari neng kai potang mag-bike ka, kakabyus ya, ne? Itang kekang dadalpakan. Bakit? Kasi e ya tutud itang makapatusuk nang gear ketang busbus ning kadena. Kakabyus ya. Kapilan ya mabilis pulayi, kapilan ya effective ing bisikleta, potang itang ipan na, lulub ya ketang espasyu ning kadena. So, ing bie tamu, makanyan mu naman. Nung bisa kang maging effective ing bie mu, nung bisa kang maging meaningful ing pamiabe yu, nung bisa tamung maging maligwa, smooth ing kekatamung ugnayan king parang tau, let us learn to be complementing. Ngaku pin nandin, dakal lang grasya ring aliwa, na neng kai mayna ka. Atin ka namang sikanan, na neng kai alalu ring aliwa. Nya siguru oyan ing masanting king bie talasawa, itang kulang mu antimong babai, akakatmuan na ning asawa mung lalaki. At itang kulang mu antimong asawang lalaki, mikakatmuan king sikanan ning kekang asawang babai. Sabage agyang kekaming pari, agyang ala ke pung asawa, makanyan mu naman. Itang sikanan mi, abibie mi king kaynan da ring tau. At ing tau, ila namang babie sikanan at inspirasyun kekami king pamagkulang mi at kaynan. Makanyan mu ing bie, complementing. Anya nung bisa tamung maging makabaldugan tamu relasyun king pamilya, king opisina, kareng kaluguran, nung bisa tamung mika kabaldugan pamibiebie, maging smooth sailing ing bie tamu, let us learn to be complementing. Ngana ning tatang king pangane, sukat tamung magsaya, tumula ta dapat uling ing kapatad mu mewala ya, pero meyakit ya. Antimong pangumbiranan ning tatang king pangane, anak, please learn to fill in the gaps. Please learn to fill what is lacking in your brother. Pakiintindian me, at itang kulang na, ika na rugu ing mangatmu. Kaluguran kung kapatad, mamaglalawe tamu mu. Potang biklat tala ring mata tamu, deng social media tamu, deng TV tamu, dakal tamung kaparang tau, kulang la, salat la, ala la. Samantalang ika, atin ka, at neng kai, dakal ka. Kapilan pa mu, atin na namang dakal a balita, minayun king Myanmar, king Thailand, ne? At dakal na namang miyayaliwang kabalitan, mesilab, miyayaliwa pa. At dening bage ngeni makalungkut, uling ding kapatad tamu, salat la, kukulang la king bie ra, kagigisanan la. Kapatad, tandanan mu, dakal ka grasya king Apung Ginu. Nya sana mabiasa tamung mangatmu ketang malati tang paralan. Kailangan tang mabiasang mangatmu, ban potang itamu mu naman ing magkulang at mangailangan, mikatmuan tamu mu naman. Kapatad, ini mung kapat nang Domingo ning Kuaresma, mayayaus yang Laetare Sunday. Kapatad, manyaman at matula tamu pin sanang ayagwantan ing pamikasala ning dirya o inggit. Antimong pamupus siguru dinan tamung batayan, ne, itang spot check tamu. Nanu kaya ing basis? Nanu kaya, makananu tang asabi na ayagwan tata na ing kasalanan o ing kekatang kaynan ning mainggit king parang tau? Well, palage ku pu ing pakibat simpli ya mu. Potang agyu mu nang lawan ing malagu king para mung tau, at asabi mu kaya, "Kapatad, masaya ku para keka." Neng kayu yan ing masakit tang sabian, ne, idake kareng aliwang tau. Uling mainggit tamu, agyang e ta bubulad, "E ku napansinan ing malagu kaya. Tahimik na ku mu," ne? Pero ing batayan na ayayagwan tata mu, itang dirya king pusu tamu, potang asabi mu king kapatad mu, "Mayap a oras ne, masaya ku ketang atin ka. Masaya ku king achievement mu, proud ku keka. Masaya ku, uling akakit ku nung nanu ing malagu keka." So, kapatad, oyni mu naman ing kekatang bakalan. Our joy will truly be complete if we do not compete, rather being happy with others' gifted opportunity. Nung bisa tamung mika masanting a ugnayan king parang tau, sukat tamung lawan, salaminan ing malagu karela. Amen. Ipasyag tamu pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, king sablang mayayakit ampon e mayayakit, at king metung a Ginu, i Jesucristo a Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa, bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait, e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua. At mikatawan yang tau, lalang ning Banal a Espiritu. King Birhen Maria, a milyari yang tau, mipaku ya king krus, pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan, at minukyat ya banua, makalukluk ya wanan ning Ibpa, pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate, at ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu ampon babiebie, a menibat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan, misasamban ampon mipaligayan, menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king atin metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king atin metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, a panayan ku king pangasubli rang mie ring mete, at king bie datang alang angga. Amen. Kapatad, aduan tamu ing pamikasundu para king kekatang sarili at king parang tau, antimurin king mabilug a yatu, king Ibpang manaya kekatamu. Nga tamung manigapu at manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami at pakaluluan. Ginu, pakiramdaman mu kami at pakaluluan. Para karing tawan mung ginulut karing karelang pengari at king karelang pamilya, bang atuklasan da ing lugud at panalala karing taung ating malasakit at mananu na sanang karing sarili rang munamang pibale-bale, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami at pakaluluan. Para karing bulagsak a Kristianung ginulut karing karelang pisamban, bang ing pamakalulung Ginu ipakit ne karela ing dalan pabalik karing bale na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami at pakaluluan. Para karing misyonero, relihiyoso, at magobrang alang bayad, a masisira lub pauli ning kapagsubukan a daralanan da, maging tune no sanang sugung Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Para karing manalig kekatamu, king kekatang pamanalastas, kapatawaran at saup, bang e la mabigu at maging karapat-dapat lang mayaus anak ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, parati keng manalig king kekang pakalulu, at paniwalan ming alang kupas mu keng panayan, at matulang tatanggapan king lugud mu. Parati mu kami naman sanang tanggapan, agyang potang magkamali kami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu. O Apung Dios, o kakung Talapagligtas, ing kaladua ku mauya keka, o kakung Dios, o kakung Talapagligtas. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, yayampang mi la king altar mu deting ain a magdalang alang anggang kapaldanan, at mapakumbaba ming ipanalangin, king deti mu ring papalyarian mu lang ganap king kapanyamban keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat king pamangawat mi king pamangan, buri mu kaming mabiasang babie kapasalamatan keka, at ing penitensyang daraptan mi, makapawi king sablang ketasan mi, at makasaup king pagkabie ding pakalulu, at pauli na niti, makapakitulad kaming lalu king malam a lub mu. Uli nita, kambe ning sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, banua yatu mitmu, ing kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya, ing lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ibat pa king kamumulan ning yatu, gugusal na kang alang patna, ban maging banal kami, antimo nung makananu kang banal. Balikdan mu la karing mata mung mapamakalulu, deting ain ning banal a kapulungan mu. Itubud me ing banal a Espiritu mu, ban lukuban ampong pabanalan na la reting ain a daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mung kaluguran, i Jesucristo, kaya kami meging anak mu mu naman. Kanitang mewala kami at melili, at e mi akit ing dalan pabalik keka. Lalu mu pang pepakit ing pakalulu mu kekami, i Jesus, ing Anak mu, ing bukud mung matulid, penibala ning sarili na king kamatayan, at para kekami pepabusta nang mipaku ya king dutung ning krus. Dapot bayu na la inatsat ding gamat na, pilatan ning banua ampong yatu, ban maging alang anggang wagas ning tipan mu. Pignasan ning pagmasusyan ning Paskua, kayabe ring disipulu na. Atatandanan mi pa, kabang misulu-sulu la king apunan, kinua ne ing tinape, pesalamatan na ka't pinuri, pirasu ne, at dinwang ne karing keyang disipulos at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, ngening kamalayan na ing isut na ngan ing sabla king sarili na, king kapamilatan ning dayang ibubu na king krus. Kinua ne ing kalis mitmung alak, ibat king bunga ning ubas, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri. Binie ne karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasiag, anggana king datang ka, ing kekang ligaya, anggana king datang ka, ing kekang ligaya. Uli nita, daraptan mi ya iting kapagmasusyan antimong kapigaganakan kang Jesucristo, ing Paskua mi at ing pihung kapanayan mi. Pagmasusyan mi ya ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie, kabang panenayan mi ya itang mapalad a aldo, potang mibalik yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Ban pagkalaman na kaming ganap a tula, uli nita daraun mi ya keka, Dios ming tune ampong e kukupas katapatan, ing sakripisyung misusut king ketawan, king lugud at pakalulu mu. O mapamakalulung Ibpa, balikdan meng mitmung lugud ing pamilya mu, a inaus mung makirake king metung mung sakripisyu kang Kristo. Layun pagkalaman mu king upaya ning Banal Espiritu, kekaming misulu-sulu king metung mung tinape ampong metung mung kalis, ing mibuklud-buklud kami king metung mung katawan kang Kristo. Meulu king nanumang pamisagsagan ampong e pamikaintindi. Panatilian mu kaming misasanmetung king kasalpantayanan ampon lugud, kambe nang Francesco, ing kekaming Papa, ding sablang pari at diakono, i Florentino at Pasiano ding obispo mi. Saupan mu kaming abe-abe mitalakad king kayarian mu, angga king aldo talakad kami arapan mu, king kakarinan mu, ban makiagum king bie ding banal, kambe ring Nuan a Birhen Maria, i San Jose ing esposo na, kambe ring apostol, kambe ring sablang banal, at ding kapatad ming meangu na bie, a mapakumbabang panibala mi king pakalulu mu. Kanita, mitimawa na king kasiran a pasari ning kasalanan, at ganap nang megawang bayung lelangan, mitmung tula mi yang ikanta keka ing dalit da ring kapasalamatan nang Kristo mabie kapilanman. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Manalangin tamu kawangis nang Jesus. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mu, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sa babalikdan ding pamikasala mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ngeni, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Peace be with you. Vitamin of this body and blood of Jesus Christ, bring eternal life to those who receive the Lord Jesus with faith in your love and mercy. I eat your body and drink your blood. Condemnation, but Vitamin minerals, the blood of Jesus Christ, bring eternal life to those who receive the Lord Jesus with faith. I eat your body, drink your blood, make me a condemnation. But Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo, i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios, ika ing babie sala karing sablang taung mibabait keti yatu. Pasalan mu la ngan ring pusu mi king aslag ning grasya mu, ba kaming misip parati karetang matampa at makaibie tula king dibinung kamalan mu, at aluguran da kang mitmung katapatan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu saguli para kening makuyad a kapabaluan. Our next Dalo Cluster or Cluster Stations of the Cross on Friday, April 4, which is also the first Friday of the month, is at Cluster Phases 3 and 4. The schedule is as follows: 4:30 p.m., assembly at the cluster area. 5 p.m., Stations of the Cross within the cluster area. 6:30 p.m., Holy Mass. Let us join our parishioners of Cluster Phases 3 and 4 in these Lenten activities. We would like to call on the attention of parents of young girls aged 7 to 10 who would like to be angels for our Holy Week celebration. Please register your girls at the parish office anytime soon. Thank you. Talakad ta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu, manigap pu king bendisyun ning Dios. O Ginu, lingusan me sana ing pamilya mu, alang-alang kaya, ing Ginu ming Jesucristo, e na pengilagan ing pamailasa at manabu king gamat ning tampalasan a tau, at layun dumalan king mapait a kasakitan king krus. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa, mayari ne, ume kayu king lugud at pakalulu ning Ginu. Salamat king Dios.